Hello golte ho, nabonun thusim thah ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hin vannoiya mun kidang ho lah a songa kisem mun nga ina sei diu ahin. Ahesa ho dinga chu thuchom hitaleh, ahe nailou ho dinga hetbe lapna hitei dingin tahsan aumin, hijeh chun achaichan lunglut tah ngai dingin ikitem u ahi. Leiset chunga hin thil kidang le mun kidang tahtah tampi aumin, hiche ho lah a jong chun hiche tunia isei diu ho banga hi song ho sehseh a kisema kiselguh ji ho imu tengle akidanna hi ajat chom beh in akilang jin ahi. Temple ho ahin, thusim lui tahtah ho ahin, mun chom chom in thil kidang jat chom chom akiselguh jinan, ahile songpi len tahtah ho chungdung le songpi len tahtah ho sungdunga jong hin ajih kholdoh lela thil ana kisem datmo um tahtah aum jin. Hiche ho hi mihem gah lunggel dinga chu tahsan lel aumna kom jong aum jin ahi. Hiche ho lah a chun Aramu Muru kiti Peru a um jong hi ahin, hiche hi leiset danga dinga kotpi ahi tin jong akiseiyin. Thempu khat hi hiche kot ahin alut in ahung kinungle tapoi kiti thusim jong aumin, chule Naga Cave kiti Thailand a um jong hi Pathen in gulpi khat hi asapset a song akisusah danin akiseiyin, Pathen in ahin ngaidam a ahile hiche gulpi hi hung hing kit thei ding tin jong akiseiyin ahi. Argentina a Piedra Movediza kiti jong hi, hiche song hi ama chamchama kitol lele thei in akiseiyin, hiche aumna a kona chu ana kitang lha a, tu hi alim dan banga statue bou kisem ta ahi danin aseiun ahi. Hiche thum ho hi mun nga ho lah a alhangpia thum akai dan a iga sei masan u ahin. Tuhin hiche song ho a kisem mun kidang nga ho chu achenchai detail deuvin ana veu hite. Ahile video aban iche masangun channel subscribe nailou hon subscribe nahin bolpeh pa diuvin kahin tem kit uve. Akhatna dingin Peru a Aramu Muru hi ana ve masau hite. South America gam a Peru a Andes mol kikah ahin mun kidang tah khat aumin, hiche lai mun hi Aramu Muru akitin ahi. Agam a cheng local mi ho chun hiche mun hi Gateway of the Gods tin jong aminsah un. Peru a Hayu Marka kitina mun a Titicaca kiti dil len koma um ahi. Hiche kotpi hi kotpi maimai ahipon, songpi lentah khat chunga kisem ahin, feet 23 velin asangin, feet 20 in alen jouvin, leiset danga dinga akotpi ham khat hile akilom lheh in ahi. Kidang tah in hiche kot hi akihonna ding khatcha aumpon, asung lama jong chun room ima aumpon, leiko kisem ti ho jong aumlou ahin. Chutia chu akotpi lim bou chu kisem a, kum sang aja a hitia chu um jing ahi. Agam a thu hedeu ho seidan in hiche Aramu Muru hi masang lai thempu khat ana hi a, ama chu Pathen in hiche kotpi honna dinga chu chabi sana a kisem khat ana peh hi danin aseiun ahi. Hitia chu hiche chabi a kona chu, chu muna songpi chunga kisem kotpi chu ahon a, leiset dang khat a hi ana che a, hung kinungle talou hi danin aseiun ahi. Miho chun hiche kotpi hi atoh khah tenguleh kidang tah energy khat hi ahet thei ji danun jong aseiun. Tourist mi abangin hiche muna hi jat chom chom a light hung vahdoh ji amu danun jong ana seiun ahi. Mi abang chun hiche kotpi hi mihem ten asem hilou, alien hon asem uva, leiset dang chena dinga kotpi khat hi dingin jong atahsan un ahi. Tuni chan ahin hiche lai mun hin mi tampi lung ala in, vannoi kolning li a konin mihem asanga sim kumseh in ave dingin ahung jingun, social media lah hoa kipost pi dingin lim le video tampipi jong ana kilahpi jiuvin ahi. Ahile hiche kotpi hi masang lai thil kiselguh ho kikoina kot ahi kha dem ahilouleh isei bang uva chu leiset dang chena kotpi alien hon asem u hi ding ham ti hi thuchen akihe naipon. Hiche thil kidang hin mihemte aniseh in lunglutna le hetnomna apebe jingin ahi. Anina dingin Thailand a um Naga Cave kiti hi ana ve kit u hite. Thailand gammang thuh tah lah mol lama chun songpi lentah khat aumin, hiche song chu imu maimai jongle iti ahumdoh jin ahi. Ajeh chu hiche hi songpi maimai ahipon, gulpi lentah lim toh kibang chet a khun aumin ahi. Hiche Naga Cave hi Thailand a sahso lamkai Bueng Kan Province sunga um ahin, hiche mun chu Phulangka National Park sungin ahup tha ahi. Hiche songpi hi saotah ahin, agong dan le aumdan mongmong hi gulpi lim toh akibang chet in ahi. Asong apo ho jong chu gul alip bang khun akisemin, alu ding dan aum jong chu gul lu mongmong bangin aumin ahi. Akidanna pen khat chu ahile, hiche song hi mun khat sehseh a kimu ahipon, hiche mun lah a chu kum asang aja masanga chu hiche gulpi hi leinoiya ana kithol lena ahi, itiham khat a atahsa pumpi hi song ana kisoh danin akilangin ahi. Chuche muna chun song len tahtah 8 a kon 19 kikah chan ho aumin, hiche chung ho jouse chu gul tahsa toh akilou thei lheh in, mun abang chu alu toh abangin, mun abang lai chu atahsa toh akilouvin, abang lai chu ameilam toh akilou ti ho jat jat aumin ahi. Agama cheng mihon aseidan un achesa kum asang asang masang peh a chun, Nagas kiti miho hi hiche muna hin ana cheng un. Nikhat chu alengpau chun apathen u nopna lou ahin ju ana don kham tan. Hiphat chun Pathen chu alunghang in Naga mite ho jouse chu agaosap tan. Hiche pet a chun hiche muna um gul ho jouse jong chu song akisuh gam tauvin ahi. Mihon atahsan dan un Pathen in hiche mite chu angaidam a ahile, hiche gul ho hi hung thah hin kit thei u ahi, tin atahsan un ahi. Tuni chan a hin hiche muna miho chun hiche song ho chu athengin angaito un, ahou nalai uvin ahi. Amaho chun hiche song hi ahinkho hettheina aum nalai in, ipi ham khat hin asung lama kon a hin ahinsah jing nalai ahi, tin atahsan un ahi. Akidanna kit khat chu ahile, hiche song ho hi akichih selsel le agong hoi tahtah aum jing nalai in, hijeh hin scientist ho jeng jong alungdonsah mama in ahi. Hiche song hi songpi maimai toh akilou hihhel in, hoilam kai a kona kive jongle gul lim dan in akilang soh kei in ahi. Ahile hiche hi athusim kisei banga chu doi le ai manga gulpi song kisoh ahidem ahiloule, angaina dol a Pathen thilsem kidang ho lah a jao ahi kha dem ti hi kicheh tah koiman ahe naipon ahi. Athumna dingin Argentina a um Piedra Movediza kiti hi ana ve kit u hite. Vannoi a hin songpi kidang asang aja aumin, hiho lah a chun Piedra Movediza jong hi khat ahi. Hiche kidang tah song hi koima khoiloh louvin ama chamin akitol le thei in, Argentina a Tandil khopi mol khat chunga hin aumin ahi. Amin Piedra Movediza kiti hi moving rock ti chu song chat le thei tina ahin, ahile hilai a dohna khat chu song ho hi chat le thei mongmong hinam ti hi ahi. Hiche song hi ton 300 tobanga gih ahin, ama chama ana chat le mongmong ahi. Akidan tah khat chu ahile, hiche song hi kolningcha a jong chun ama chamin hoitah in ading thei in, gahvet dinga hui neo khat in mut jongle kilehlha jeng le akilom lheh in, hijongle hiche mun a chun kum asanga sim hi khilou hel in ana um jingin ahi. Miho chun hiche song hin ipi ham boltheina khat hi anei hinte atiuvin, abang chun leiset a kona hi ipi ham thanei khat hi hiche song chunga hi longlut hinte tin jong atahsan un ahi. Abang chun hiche song hi thilha sangah hon acontrol uva mihem hon anai tengle umthim ji a, agamlat teng ama chama chatchat kit ji ahi atiuvin ahi. Ahile hiche song chunga kidang tah khat hung lhung khat chu ahile, 29 February 1912 kum chu ahin, hiche ni chun huipi, gopi, lingpi kiti ho jong akihot pon, hijongle hiche song chu hetman louvin, chuche aumna mol a kona chun ahung kitang lha in akeh gam tan ahi. Hiche thilsoh umji chu koiman ahethem pouvin, mi abang chun akom avel dunga excavation kibolna lei kithinna ho chun aumna mun chu asuhdet jou lou hinte atiuvin, hinlah mi abang chun chuche song hina a power chu chunia chu bei hitante tin jong atahsan un ahi. Tuhin vang hiche song tobang chet a chun akisemthu khat akoi khel un, hinlah hiche song chu chat jong achat pon, imacha magic kiti ho jong asohdoh kha tapon. Hiche muna um song tahtah pen gah ageldohna thei ding maimai in akisemin akikoi in ahi. Ahile hiche Piedra Movediza song hi song mongmong hi ham, ahiloule ahing thei thil dang khat song banga kimu a, chuche mol a chu kisel jing nalai hiding ham ti ho jong hi lunggel in ahung umdoh in, tuni chan a hin hiche song thu a thuchen koiman ahedoh naipon ahi. Alina dingin Ethiopia gama um Rock Hewn Church ahiloule Lalibela kiti hi ana veu hite. Leinoiya khopi kisem, hiche jong chu songa kikhendoh tho hinalai ding kiti thu hi ijah khah maithei u ahin. Ahile hiche Lalibela jong hi hitia chu kisem ahin, houin khat le ni seh jong hilou, 11 jen. Hiche jong chu brick jong jaolou a, cement jong jaolou, song bou a kisemdoh ahi. Lalibela hi Ethiopia gama mun neocha ahin, hijongle hiche muna hin thil kidang lentah aumin, vannoiya engineer thempen ho jengin jong alungdon u khat ahi. Hiche muna The Rock Hewn Church kiti songa kisem houin hi khut themtah le hoitah a kisem ahin, manchah hoitah tah kimanga hoisela kisem hile akilom lheh in ahi. Ahinlah hiche houin ho hi 12th century laiya kisem ahitan. Hijong chu aleh lama kona atolam chan geiya hi kisem suhtho nalai ahi. Hiche houin ho hi song chunga kisa ahipon, songa kisemdoh joh ahin. windows jouse ahin, akot jouse ahin, abona hi song khat a kona kisemdoh ahi. Akisuhmatna, abong abai akithopi ding ima aumpon. Hitia chu song khat a kona chu houin chu abona kisemdoh jeng ahi. Ahile hiche phat laiya miho chun, hiche tobang kisemdohna ding chihna, thepna, technology anei mong u ahi nadem ti hi ahi. Chujongle hiche hi mihemten asem mong mong u hiding ham, ahiloule thildang mihemte chungvuma thilbol theina neiho khat tou ana um a, amaho chun asem hiding ham ti ho lunggel a dohna jat jat ahung umdoh in ahi. Athusima kisei danin Lalibela a lengpa hin mang aneiyin, amanga chu Jerusalem khopi hi leiset a thahsah kit ding ti ahin. Hichea chu vantil ho toh kithoa hiche houin ho sese hi jan khat kah a ana sahdoh u ahi akitin ahi. Mi abang chun hiche hi thusim maimai ahi tin aseiyun, ahinla hiche houin ho amuna amit tah a gamu hon vang mihem chihna thepna in ahet le asophah lou thilbol theina khat vang jao hitei dingin atahsan un ahi. Tuni chan a hin hiche houin ho hi houdan lam kinbolna mun sehseh ahipon, ahing jing mun kidang khat vannoi mi asanga sim kumseh a alungla jing khat in apangin ahi. Hiche mun kidanna hi tuni chan in aum jing nalaiyin, chuche phat laiya hiche kidang tah houin ana semdoh ho hi koi ho ham ti jong akihedoh naipon ahi. Angana dingin India gama Chandbori ahiloule Abhaneri kiti hi ana veu hite. Rajasthan gam gamsa le leiset gothet noi lama khun thil kidang tah khat hoitah khat akiselguh in, asung lama kona vet dingin tijat jat jong aumin, Chandbori hi twikul maimai ahipon, hiche hi dan 13 neiya kisem twikul aning jouse umkol a chu kalbi tampi akisemin, hijong chu ipi ham maths formula khat kimanga kisem danin akilangin ahi. Hiche twikul chun kalbi 3500 aneiyin, kalbi khat cheh chu adang ho toh akilou soh keiyin, hijeh chun achung lama kona ivet suh le dimension ti ding ham mun ong lentah khat a hi kikhilha hile akilom leu jin ahi. Hiche mun kisah hi 9th century lai vela lengpa Chandra khanglaiya ahitan, amun le thilsem kidanna tah khat chu ahile agong kisem dan hi ahi. Ajeh chu hiche tobang chet a hin tulai khantouna jat jat aum nungin jong koiman asemdoh joupon. Hibang asatna mun a hin hiche twikul atolam chu adap jing jengin ahi. Hiche twikul atolama chu iche suh le asat adap a temperature chu 5 ahiloule 6 degree chan bou ahi jingin ahi. Ahile hilaiya dohna khat chu, iti lampanga chuche khanglaiya miho chun hichan chan hetna chihna hi anei thei u hiding ham ti hi ahi. Mi abang chun hiche hi twi kikholna mun maimai ahipon, thilbol thei tah, thanei tah khat tou kikoi ham ahiloule leinoi gam lam lutna kotpi khat tou hinte tin jong atahsan un ahi. Amuna cheng miho chun hiche twikul sunga hi jana che akiphalpoi atiuvin, ajeh chu hiche asung lama chun ipi ahi kihelou khat jana che ho aminin ahin kou jin, ahin nungsol ji tapoi atiuvin ahi. Amun le akhom hoa thil kisun ho akona jong chun hiche twikul hi twi kilahna mun sehseh hilouva science lama ipi ham khat kiselguhna mun khat hinte tin atahsan un ahi. Chandbori hi architecture lama thil kidang tah khat maimai hi ham ahiloule masang lai mihon khonunga hung um ding mihemte kholdoh dinga akoiguh u thuthot khat tou hiding ham ti jong hi lunggelin ahung kilangin ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video hoi isah uva le like, share bol ding ana heipou hite. Nabonun stay safe and stay blessed.